Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Загътой сын фӕстаг хӕрзбон. Абон Ирыстоны дзыллӕ се нусон бынатмӕ афӕндараст кодта Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветерантӕ Кокойты Григол ӕмӕ Джергаты Уасилы. Нӕ кадджын хистӕртӕн хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Абон Ирыстоны фӕстаг хӕрзбон загътой Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветерантӕ Кокойты Григол ӕмӕ Джерготы Уасилӕн. Уыдон сӕ цардӕй ахицӕн сты ӕстӕм майы Уӕлахизы боны хӕдразмӕ. Григол фронтмӕ ацыд, ӕнудӕс азыл куы цыд, уӕд. Фӕлӕ бинонтӕн не схъӕр кодта, хӕстмӕ кӕй цӕуы, уый. 1942 азы тохты рӕстӕджы фӕцӕф дыууӕ хатты. Иу ахӕмы та ӕрхъуыст, ома фӕмард. Ӕгӕрыстӕм ын йӕ бинонтӕм сау гӕххӕтт дӕр рырвыстой. Фӕлӕ кӕуылтыл уыд сӕ цин хиуӕттӕн 1943 азы марты мӕйы уӕззау цӕф, фӕлӕ удӕгасӕй сӕ къӕсӕрыл куы рбалӕууыд, уӕд. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй Кокойты лӕппу хорзӕхджын ӕрцыд цалдӕр хорзӕхӕй. Хӕст кӕмидӕнистӕ хӕсты, уырдӕм ды ковашӕ кодконмӕ, уӕд ды кӕннод уыцы уазсӕф хъуамӕ фӕуай, кӕннод та хъуамӕ мӕлгӕ ма Ӕндӕр сӕ хӕстмӕ басыдтӕ мӕ ма уыдгӕ ды уыйгасӕй расуай, уый гӕнӕн нӕй. Джергаты Васил та фӕстаг рӕстӕджы цард Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ йын уым загътой фӕстаг хӕрзбон. Уый студент уыд, афтӕмӕй фӕцыд хӕстмӕ. Сталинграды се фсӕддон хай бахауд карз тохты ӕмӕ ма дзы удӕгасӕй баззадысты фынддӕсӕй. Васил хорзӕхджын ӕрцыд За оборону Сталинградайы майданӕй ӕмӕ ӕндӕр хорзӕхтӕй. Афтӕмӕй тохгӕнгӕ ныххӕццӕ Берлины онг. Хӕст фӕцис ӕмӕ Васил дӕр лейтенанты цинимӕ ӕрыздӕхт Ирыстонмӕ. Дзауы районы уый бирӕ азты дӕргъы фӕкуыста бӕрнон бынӕтты. Ӕппӕты фыццаг нӕниздзинад, нӕмарздзинад ӕмӕ кады ӕгъдау адӕмы хсӕн. Мӕнӕ бонӕй-бон фылдӕр скӕной кӕстӕрӕй хистӕрмӕ иуылдӕр. Ахӕм амонд уӕд. Мӕ дзӕбӕх уӕлахиз ут, нӕниз ут, мӕ уыдон фӕкъух уӕд. 1945 азы майы Берлины бафыст ӕрцыд акт фашистон Германийы капитуляцийы тыххӕй. Кокойты Григол ӕмӕ Джергаты Василӕн дӕр мингай советтон хӕстонтау бантыст зындзинӕдты сӕрты рахизын. Фӕуӕлахиз сты, ӕрхастой нын сӕрибар. Схъомыл кодтой аккаг кӕстӕртӕ, фӕцардысты аккаг цард ӕмӕ сын зӕгъӕм, рухсаг ут! Ӕхсӕз азы дӕргъы размӕ цӕуынц дыууӕ бӕстӕты хӕларадон ахастытӕ. Абон Донецкы Адӕмон Республикӕ нысан кӕны ахсджиаг бӕрӕгбон. Йӕ сырӕзтыл сыххӕст ӕхсӕз азы ӕмӕ ацы бӕстӕ ӕмӕ адӕмӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтыст ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ, науӕдхӕссӕг Уыдтаты Аленӕимӕ. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сырӕзтыл ӕххӕст кӕны ӕхсӕз азы. 2014 азы Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕтӕ ауагътой референдум. Сӕ фарс балӕууыд нӕ республикӕ дӕр ӕмӕ сын банымадта сӕ хӕдбардзинад. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕты хсӕн фидар кӕнынц хӕларадон ахастытӕ. 2007 азы майы мӕйы Донецкы Адӕмон Республикӕ ӕмӕ нӕ республикӕ бафыстой бадзырд хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты дӕр ис минӕварадтӕ. Ацы аз марты мӕйы райдианы Донецкы уыд нӕ республикӕйы делегаци хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи фӕцӕф, уыдон фонды сӕрдар Плиты Мадинӕйы сӕргълӕудӕй ӕмӕ фембӕлд ацы бӕстӕйы разамонӕг Денис Пушилинимӕ. Рӕхджы ам байгом уыдзӕн Донбассы чи фӕмард, уыцы хъайтарты номыл цыртдзӕвӕн нӕ республикӕйы номӕй. Ӕдзард хъайтарты номыл цырт официалонӕй хъуамӕ байгом уыдаид иуӕндӕсӕм майы республикӕйы хӕдбардзинады банымайыны боны цытӕн, фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ ахастой фӕстӕдӕрмӕ. Ӕфсымӕрон Донецкы Адӕмон Республикӕйы адӕмӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы сабырад, размӕцыд ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ. Отаты Алена Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий Донецкы Адӕмон Республикӕйы сырӕзтыл ӕхсӕз азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн раарфӕ кодта ацы республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин ӕмӕ йӕ адӕмӕн. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уыдонӕн загъта сабырад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Уважаемый Денис Владимирович, дорогие граждане Донецкой Народной Республики, дорогие братья и сестры, я сердечно поздравляю вас с годовщиной провозглашения республики. Молодая Донецкая Народная Республика уже 6 лет отстаивает свою государственность в очень непростых условиях. Вопреки агрессивным действиям Украины, политике терроризма, Донецкая Народная Республика остается приверженной духу свободы и справедливости. Народ Донецкой Республики – народ-труженик, строит мирную республику, основой которой являются неизменные традиции и общечеловеческие ценности, права и свободы граждан. И в первую очередь право на жизнь, на мир, на будущее своих детей. В Южной Осетии с большим сопереживанием следят за новостями из братской Донецкой Республики. Жители нашей республики, не понаслышке зная о тяготах военного времени, желают народу Донбасса мира и процветания, испытывают гордость за ваши достижения. Южная Осетия и Донецкая Народная Республика намерены и впредь укреплять и развивать отношения во благо наших братских народов. Дорогие друзья, каждый год 11 мая я стараюсь принять участие в торжественных мероприятиях, посвященных Дню образования Донецкой Народной Республики. Искренне радуясь успехам каждому свидетельству стабильности и социально-экономического развития. В этом году болезнь, распространившаяся по миру, внесла изменения в наши планы. Тем не менее, выражая уверенность в скором завершении пандемии, поздравляю вас с главным государственным праздником Донецкой Народной Республики. От имени руководства и народа Республики Южная Осетия я хочу пожелать вам стойкости в отстаивании своих интересов, счастья и благополучия. Нӕ республикӕйы фӕстаг суткӕ рабӕрӕг коронавирусӕй ноджыдӕр иу рынчын адӕймаг ӕмӕ ныр сӕ нымӕц у дыууын ӕртӕ. Уый тыххӕй информацион агентад Ресаны фехъусын кодта Югосетпотребнадзоры комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гаглойты Анна. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сарӕзтой 43 тесты, уыдонӕй иуӕй дарддӕр иннӕтӕ сты ӕппӕрццаг. Ӕвӕрццаг фӕстиуӕг разынд ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндоны курсанттӕй сӕ иуӕн. Афтӕмӕй нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейӕ ӕрцӕуӕг адӕмӕй карантины ис 193 адӕймаджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цӕрдзысты, цалынмӕ сӕ хъуыды кӕной фӕлтӕртӕ. Уӕлахизы стыр бӕрӕгбон кадимӕ банысан кодтой Знауыры районы дӕр. Ам дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцыд райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтарты цыртытыл. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгадимӕ кусджытӕ веноктӕ сӕвӕрдтой районӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ чи фӕцыд ӕмӕ знаджы нӕмыгӕй чи фӕмард, уыдон номыл цыртытыл. Фыццаджыдӕр венок ӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтар Цхуырбаты Иваны цыртыл. Уый фӕмард 1943 азы. Хӕсты быдыры Цхуырбаты Иван равдыста стыр хъӕбатырдзинад. Знаг Днепры сӕрты ахизынмӕ куы хъавыд, уӕд ын уый ӕрӕхгӕдта йӕ фӕндаг. Хӕст куы байдыдта, дӕс призыват кодтой. Мӕ бахауди Запорожьемӕ 303 стрелковый дивизия. Мӕм фӕтох кодта 20 солдатимӕ. Иу дӕр дзы фӕстӕ нӕ фӕлӕуди, кӕронмӕ ахызтысты иуыл дӕр. Мӕ немцыл ӕрбазылдысты фӕстӕтыл, мӕ цӕст суничт азад кодтой. Мах нысан кӕнӕм абон сӕ бон, цӕмӕй сын сӕ хъуыддӕгтӕ баферох кӕной нӕ фӕсивӕд дӕр ӕмӕ нӕ адӕм дӕр. Уыдон райстой, куыд ӕй зонӕм, афтӕ ирон адӕм райстой стыр хайад ацы хӕстон хъуыддӕгты ӕмӕ дзы нывӕрдтой бирӕ туг, бирӕ туг цӕмӕй бахъахъхъӕной сӕ бинонты, сӕ бӕстӕты. Ӕмӕ мах алы хатт дӕр, алы аз дӕр ацы бон ӕссарӕм ӕмӕ йӕ нысан кӕнӕм, цӕмӕй дарддӕр дӕттӕм нӕ кӕстӕртӕн хъӕусы хорзӕхджын хъуыддӕгтӕ, цӕмӕй сын сӕ дзурӕм, цӕмӕй зоной, сӕ фыдӕлтӕ ахӕм героон уавӕрты кӕй фӕхъуыдысты, уый. Ӕмӕ кӕд уӕлахизы бон у, уӕддӕр мах абон хъуамӕ ӕрымысӕм, не хсӕн чи нал и, уыцы адӕмы ӕмӕ сын сӕ ном ссарӕм. Цхуырбаты Иван цард Знауыры районы Алибары хъӕуы. Йӕ райгуырӕн хъӕуы дӕр ын арӕзт ӕрцыд номарӕн фӕйнӕг. Ам дӕр номарӕн фӕйнӕджы раз ӕвӕрд ӕрцыд венок. Зӕххыл цы стырдӕр тох ӕрцыд, иу мирон туг дӕр ныккалд. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ сӕхи равдыстой ӕцӕг патриоттӕй ӕмӕ бахъахъхъӕдтой райгуырӕн зӕхх знаджы къухӕй. Уӕлахиз нӕ къухты бафтыд стыр зындзинӕдтимӕ. Хӕсты быдырмӕ чи фӕцыд, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай нал рыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Ныры фӕлтӕр йӕ хӕсыл нымайы, цӕмӕй ма рох кӕнӕм, фронтмӕ чи фӕцыд ӕмӕ фӕстӕмӕ райгуырӕн ӕзӕгмӕ чи нал рыздӕхт, уыцы зынгхуыст хъӕбулты рухс нӕмттӕ. Знауыры районы хъӕуты иумиагӕй сисгӕ ис цырты, кӕцытӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕй чи нал рыздӕхт, уыдон номыл. Республикӕйы дӕр карантин баконд кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ районы администрацийы къухдариуӕгад хъӕууон администрациты сӕргълӕуджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрой цыртытыл. Венок ма ӕвӕрд ӕрцыд Знауыры поселочы центры Иосиф Сталинӕн цы цырт ис, уый раздӕр. Хӕсты период дих кӕны фондз сӕйраг хӕстыл. Ай Московская битва. Кӕсыран Гитлеры фӕндыди, зӕгъгӕ, Москвайы куы бацахсон, горӕт Москвайы, уӕд иу дӕр мӕ къухы нӕ уыдзӕни. Дыккаг та у Сталинградская битва. Ам дӕр Гитлерӕн йӕ пълан уыд афтӕ, зӕгъгӕ, Сталинградская битва стыр нысаниуӕг уыди, уымӕн ӕмӕ горӕт уыди стыр промышленный горӕт. Ома промышленность дӕр мӕ къухы бахауджыни. Дыккаг та значение уый тыххӕй дӕтта ӕмӕ горӕт хаста Сталины мӕ та уым дӕр фембӕлди. Ӕртыккаг та у Курская битва. Цыппӕрӕм хӕст та у сӕйрагдӕр хӕст, уый та Белорусская операция. Белорусская операция стыр нысаниуӕг уыдис. Ам дӕр афтӕ 4 миллион хӕцыдысты дыууӕрдыгӕй фарстӕн. Цӕудзысты азтӕ, фӕлтӕртӕ ивдзысты фӕлтӕрты, дуг размӕ цӕудзӕн, фӕлӕ махӕй рох никуы уыдзӕн, сӕрибар арвы бын хӕдбар бӕстӕйы кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдон рухс нӕмттӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ирыстоны стӕм бинонтӕ разындзӕнис Фыдыбӕстӕон Стыр хӕсты азарӕй чи нӕ басыгъд, тохы быдырмӕ кӕй хиуӕттӕ нӕ фӕцыдысты. Уыдонӕн сӕ хъӕбатырдзинад рох нӕу фӕлтӕртӕй. Уый афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн историк Джиоты Мураты егъау архив. Уый дӕргъвӕтин рӕстӕджы йӕ хиуӕтты тыххӕй тымбыл кӕны информаци ӕмӕ йӕ архайды тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕйӕн. Адӕймагады историйы цы стырдӕр хӕст ӕрцыд, уым хайад райстой Джиоты Мураты хиуӕттӕ дӕр ӕмӕ нӕ рох кӕны, уыдон хӕсты быдыры цы хъайтардзинад равдыстой, уый. Мурат йӕхӕдӕг у историк ӕмӕ йӕ хӕстӕджытӕй фашизмы ныхмӕ чи тох кодта, уыдоны тыххӕй ӕмбырд кӕны алыхуызон информаци. Абоны онг уӕм бантыст стыр архив ӕртымбыл кӕнын. Ӕрмӕст йӕ хиуӕттӕй фронтмӕ ацыдысты фарастӕй ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи хъысмӕт. Зӕгъӕм, Сергейы хуыдтой Майя Джамбол дӕр Сырх Ӕфсады службӕ кодта дыууынӕм азтӕй. Уыдис ын дӕлбулкъоны ӕфсӕддон цин. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст уый ӕрӕййӕфта 280 мотоӕхсӕг дивизийы штабы хистӕрӕй. Хӕцыд Ныгуылӕны фронты ӕмӕ фӕмард Минскы 1945 азы. Хӕсты фыццаг мӕйтӕ не фсады бахъуыди фӕстӕмӕ лӕууын. Мӕ Ныгуылӕн фронты скондондонӕн дӕр сӕ дивизи фӕстӕмӕ лӕууыди, фӕлӕ уӕд немыцӕгтӕ тынг тагъд цыдысты размӕ ӕмӕ Минскы суры ӕнӕхъӕн дивизимӕ ӕндӕр ӕфсӕддон хӕйттӕ дӕр бахаудтой хъулайы. Мӕ фыдзнаджы чъылдым аззадысты. Мӕ адон дивизийы хистӕртӕ сфӕнд кодтой, цӕмӕй ӕфсӕддӕттӕ дӕр хъӕдмӕ аивылын кӕной ӕмӕ сӕ саразой партизанон къорд. Ауагътой фӕстаг работ се штабӕн, мӕ базыдтой, цӕмӕй иннӕ бон 9 сентябры иууылдӕр фӕстаг ӕфсӕдты хаймӕ ацӕуой хъӕдмӕ. Фӕлӕ уыцы изӕр кӕм сордыстон фӕкуысисты немыцаг полицӕйттӕ ӕмӕ сӕ ӕрцахстой, куы сӕ ӕрцахстой, мӕ фыццаг фарстыл куы кодтой, хӕусы хсӕв Рамбол йӕхи йӕхи ссаугъта. Ома нӕ бафӕрӕзта уацары уӕвын ӕмӕ йӕхи фӕтау ӕрсаугъта. Тынг хъайтар лӕппу уыдис. Йӕ ӕвзонгӕй фӕстӕмӕ тох кодта ирон адӕмы сӕрыл, нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл. Джамболы кӕстӕр ӕфсымӕр Даниил, уый дӕр уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг, йӕ хъысмӕты тыххӕй абоны онг дӕр ницы бӕрӕг ис. Джиоты мыггаджы минӕвӕрттӕй ноджыдӕр сӕ иу Лабаз, уый уӕд Муратӕн йӕ фыдыфсымӕры лӕппу, ӕвзонг рӕсугъд ирон лӕппу хӕцыд Беларусы партизанты къорды. Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ 1943 азы уый уыд Чкаловы номыл партизанты къорды командир. Уый ма уыд Белоруссийы партизанты къордты снайперон змӕлды инициатортӕй сӕ иу. Уый ӕрымысыди знаджы эшелонтӕ ног методӕй пырх кӕнын. Уымӕ раздӕр партизантӕ ӕфсӕнвӕндаджы бын бавӕрдтой рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ поезды афтӕ ӕфсӕнвӕндаг спырх кодтой. Махӕй ӕрымысыди ахӕм метод, ӕмӕ дӕрддзӕгмӕ противотанковое оружие ахуыдтой. Ӕмӕ-иу спырх кодтой, фехстой ӕмӕ-иу спырх кодтой знаджы эшелонӕн йӕ паровоз, кӕннод та кӕддӕр цистернатӕ уыди, бензинмӕ цистернатӕ. Ӕмӕ-иу паровоз Dort фехстой мӕ афӕлдӕхти нӕхъӕн эшелон. Мӕ афтӕ ядрад спырх кодтой дӕс эшелонмӕ дыууӕ личное хӕг спырх кодта. Лабаз хъӕбатырӕй фӕмард Беларусы зӕххыл 1944 азы 3 июны. Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ уый бавдыстой Советон Цӕдисы хъайтары ном райсынмӕ, фӕлӕ йын ӕй цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ радтой. Фӕстаг азты йӕ хъысмӕтмӕ тынг интерес кӕны, мӕ фестон алырдӕмты Белоруссимӕ ӕрвыстон, нӕ Москвайы нӕ минӕвӕрттӕм мын баххуыс кодтой, мӕ мын Белоруссийы националон архивӕй бирӕ документтӕ ӕрвыстой хай тыххӕй. Мӕ ис цалдӕр документы, кӕсыты комкоммӕ кӕй ссыди Советон Цӕдисы хъайтармӕ бавдысты тыххӕй. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фӕстӕдӕр ӕй базыдтон, 44 азы уыди уже ахӕм приказ Сталинӕн герой звание, хъайтар звание лӕвӕрдтой ӕрмӕстдӕр хӕст фронты чи уыди, уыдонӕн. Партизантӕн нал лӕвӕрдтой. Мурат ма нын равдыста йӕ мады фсымӕр Ӕрсойты Мухтары ныв дӕр, уый дӕр хӕсты быдырмӕ ацыд йӕ райдианы. Хӕдзары ныууагъта йе взонг цардӕмбалы ӕмӕ йӕ авдмӕйдзыд сывӕллоны. Мухтар фронтӕй хӕдзармӕ фыстӕджытӕ арӕх фыста, фӕлӕ 1940 азы ӕмбисӕй уымӕй ницыуал райхъуыст. Йӕ писмотӕ вӕрд фӕдардта йӕ ус йӕ амӕлӕты боны онг. Мӕн даже мӕнӕн дӕр сӕ никуы загътон, уый нывӕрдысты мӕ бафӕзӕгъта йӕ кӕстӕртӕ ӕндӕр фӕлӕ сӕринч, куыд амӕлӕттон мисӕ мемӕ нывӕрут. Намасасиад уже чырыны куыдыстӕн мой сафеттун, хъыгагӕн мын нал уыди гӕнӕн мӕ хотя бы сӕ копиятӕ систаин. Нывты стенды астӕу та ис Муратӕн йӕхи фыды ныв. Хӕст куы райдыдта, уӕд уыл цыд 15 азы ӕмӕ колхозы куыста бригадирӕй. 1944 азы уымӕ дӕр ӕрсидтысты Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕм, фӕлӕ фронтмӕ нал бахауд. Фӕстӕдӕр хорзӕхджын ӕрцыд майданӕй фӕсчъылдым йӕ намысджын куысты тыххӕй. Бон куыд уыди, афтӕ-иу фсадӕн дӕр ӕххуыс кодта. Немец Цӕгат Ирыстонмӕ куы рбаввахс сты, уӕд Халты, Махыл, Чъребары, Зауыл, Мӕсты Рукъы хӕцыдысты Фӕскавказы фронты ӕфсӕдтӕ. Мӕ-иу Зауйон машинӕтыл баластой сӕ хӕцӕнгӕрзтӕ, сӕ хотыхтӕ, сӕ хъуыдыимӕ. Стӕй сӕ Зауӕй Рукъмӕ та ластой сын бынӕттон дам уӕрдӕттыл. Мӕ мӕ фыд дӕр хӕссы адӕмимӕ уӕрдӕттыл Рукъы сӕ баластой. Фӕсчъылдым куыстой Муратӕн йӕ мады фыд ӕмӕ йӕ фыды мад дӕр, афтӕмӕй сӕрыстыр у йӕ бинонты хистӕр фӕлтӕрӕй. Кӕд сӕ хъӕбатырӕй тох кодтой Фыдыбӕстӕйон хӕсты фронтты ӕмӕ сӕ фӕсчъылдым чи баззад, уыдон та ӕхсӕвӕй-бонӕй куыстой Уӕлахизы сӕраппонд. Уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕнд у уыдон тыххӕй мыхуыры къаннӕг мысӕн чиныг рауадзын. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 8 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.